Una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. This na Gossip Big TV. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My people, Yul Edochie dey threaten May Edochie. Yul Edochie don dey threaten May Edochie, serious one for that matter. According to the information wey come land our table, some people for the industry don reach out to May Edochie, say, "May Edochie, abeg, dey wash your front, dey wash your back." Because the level wey your ex-husband dey now, dem no understand am. You know say this life na so dem dey talk say the person just carry dey talk. Until when the person go come do the thing, dem come say, "Hey, I wish I know, I wish I know," is a bad language. So now dem come suffer, call May Edochie, come tell May Edochie say, "Kasala dey ground o. Your ex-husband wey dem dey call Yul Edochie, when he say he don find peace, this man is restless. This man no get peace at all." Because the kind word wey Yul Edochie tell dem, dem look am say na husband and wife matter, make dem no talk. But when dem hear this one, now dem say no, dem must call you May Edochie. Because if dem no tell you, even their conscience no go forgive dem for future. Dem forbid wetin Yul Edochie tell dem, make e no happen. So, my lovely fans, according to the information, when e come reach our table, Yul Edochie say, if in the day wey he and May Edochie go divorce, say from that day, na him life go turn apart. Now dem come ask Yul Edochie, say, "Why you go talk like that? People dey divorce. Na you first start to dey divorce? People were divorcing before you divorced. So those people, wetin happen to them? Why you believe say something go happen to you?" Now Yul Edochie come tell dem say because of his grandfather, wetin his grandfather talk, say if any of them divorce their wife, and that wife say e comot, e comot in sadness, e comot say the wife, say dem offend the wife, say make dem go kneel down publicly beg that wife, and make dem go their market square place, go beg the woman for publicly, make the whole world see dem say dem apologize to that woman. Say their own grandpapa, their own grandpapa come still talk am reach like that, say any woman when e be say dem marry, and that woman come leave them, that woman don leave them in peace. E say na so their grandpapa still talk say different kind of temptation na dem go dey see. And if that woman leave them and that woman no dey at peace, e no dey, e no get rest of mind, say make dem expect anything like RIP can visit them. Anytime that woman cry, anytime her tears drop, na one day na im dey comot for their life. Hey, now dem come tell Yul Edochie say which kind talk be that one. Now Yul Edochie come tell dem say na wetin their grandpapa tell dem, and na wetin dem tell their grandpapa, na their grandpapa carry tell him papa. The only thing when him papa tell am, when he carry Juju Ekwensu go meet him papa, him papa tell am say dem no dey marry two wife for their family. You fit date Juju Ekwensu o, but don't ever marry her. If you marry her, the day you marry her, that day you see your doom. So, my people, according to the information, dem say now Yul Edochie come say, the elders tell am say, if you leave May Edochie with this kind enmity wey dey ground, hey, say anything can happen to Yul Edochie. Edochie can even be RIP. Say Yul Edochie can even cripple. He say na wetin him elders call am dey tell am. Say unless say May Edochie find happiness, na Yul Edochie life go take better. Say if May Edochie no find happiness, Yul Edochie life go bend like Nigeria economic. So when the elders come threaten Yul Edochie say, if May Edochie no find joy after the divorce, a lot of calamity go befall Yul Edochie. So as dem come tell Yul Edochie all these things, now Yul Edochie come tell dem say, okay, what if he come decide say he wan remarry after the divorce? Abi dem still dey forbid am to remarry? Now dem tell Yul Edochie say if he remarry without him wife no dey at peace, say Yul Edochie make he just come out dey prepare to go join him ancestors. Yul Edochie come tell dem say na wetin dem tell am be all this. Say that thing wey him elders tell am, say that thing dey chop him mind. Say those things wey him elders tell am, say e dey chop him mind. So now, he don look am say, at the end of the day, this divorce, May Edochie strong put, May Edochie stand her ground say the divorce must take place. So after divorce, wetin go come happen to am? How e go come live im life? So since na because of May Edochie, na im go come live yeye life after the divorce, make two of them just come out go settle the matter for heaven. Na those people come say, Yul Edochie, God forbid. Wetin you dey talk? You know say you find peace. You know say you love Juju Ekwensu. Why May Edochie matter go still carry you? Na divorce, na divorce. Una no be no reach wey una take kpai each other. Everybody waka e own start a life. Na Yul Edochie come tell dem say start life. You no hear wetin dem say im grandpapa talk. You no know wetin im grandpapa talk. The same thing wey affect am, na im affect im brother wey dem still dey call Lynch Edochie. Na im come tell dem say no, say Lynch Edochie now see am, e enter into relationship. According to Yul Edochie, Yul Edochie say when dem tell am say see wetin na their grandpapa be this o, Pete Edochie father na im be this. Say when their elders tell am say all these things wey your grandpapa talk na im dey worry you so, e say e no first believe am. Edochie say grandpapa say calamity shall befall any of them that decide to abandon their first wife, put their first wife into frustration, stress their first wife, all in the name of they find the second wife. He said the ship will be calamity. So Yul Edochie say when e own dey happen, e come look am say abeg grandpapa, e grandpapa don kpai. Wetin grandpapa Edochie say when those things come dey, everything wey grandpapa talk, e say everything come dey happen to am. E say e come feel say abeg na normal thing when e dey happen. E say where e for come fear na when e brother wey dem dey call Lynch Edochie. Na when Lynch Edochie come still abandon im wife. Since when Lynch Edochie leave im wife, he and im wife separate. When im brother never enter into relationship, im brother was very, very okay. Nothing do im brother. But the moment im brother carry Yinka, e dey say everything come scatter. Im brother, everything scatter. Like the brother was going through a lot. Before Yinka come still come, everything come be calamity. Na Yul Edochie come say, ah, e be like say there is truth in what the elder said. See this im brother just enter relationship. Relationship come be like war. Relationship come be like war. Like dem no come understand. So na Yul Edochie come say, na wetin happen to im brother Lynch Edochie, na im take believe say true true, say wetin their grandpapa talk na true. Say wetin their grandpapa talk, say the thing must come to pass. My people, before I continue, make I welcome una. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Please don't forget to follow me on my Facebook, Mero True Life Story. God bless you as you do so. If you see anybody trying to steal my video, impersonating me on Facebook with my video, please report that channel. God bless you. So, my lovely fans, they say wonder shall never end o. Yul Edochie say na Lynch Edochie story now, na im take dey fear for im own self. Say ever since then, im dey chest am say nothing dey happen. Say na carry talk, na the elders dey talk. But with wetin happen to Lynch Edochie, when e be say relationship of how many, like the relationship no even reach 1 month, like it was fire. The calamity, no be the gbas gbos when Yinka and Lynch Edochie dey do for house. Like, the relationship was like war. So Yul Edochie, and na everything wey their grandpapa talk, na im come dey happen to them. So Yul Edochie say, ah, he don dey fear. He don dey fear before the divorce. So he has decided to take a drastic action. So according to Yul Edochie, the best action he can take right now is that he say he and May Edochie enemy, they go go settle matter for where Baba God dey. They say na wetin dey talk dey go now. Say e no go wait for that day. No be him go divorce, you come calamity, you come before am. Say they even call May Edochie, they tell May Edochie say, see the risk wey dey for, wey him go pass through, May Edochie no care. What is so hard for May Edochie to just say, okay, I'm the first wife, him dey Ajamasho. Then Juju Ekwensu can be in Enugu. Is there anything that will remove something from May Edochie body? He no know why May Edochie no wan gree accept this whole thing, even at the risk of his own life. May Edochie no care. So as e be say May Edochie no care now, make everybody come and go join Baba God. Say he no go go through that calamity. Ah, shame no go let am bring your face come outside. So before that day, when e go reach, if na even for court or anywhere, e go end the whole story. Make e end in tragedy. Now all of them wey dey there, come dey say, God forbid. Yul Edochie, if na evil spirits dey worry you, if na demon dey talk through you, if na any of evil thing dey talk through you, that thing, we bind it. We bind it from you, Yul Edochie. How you go dey open mouth dey talk this kind thing? The mother of your children. Do you even care about your children? Do you even care about their feelings? Do you even care what they will go through losing a father? Eh? They'll come still lose their mama enemy. Do you know what they will go through? Yul Edochie say at this point, he no get time for anybody. Because the calamity, he have already seen that of Lynch Edochie. Say that one open his eyes. Say wetin he wan do, na he go do. Even as those people try to talk to Yul Edochie, Yul Edochie go dey open eye to tell you say evil spirit don take over am. Na those people come quick call May Edochie. Tell May Edochie, say, May Edochie, abeg, dey watch your front and back. Because this man now, the kind thing wey dey talk, e dey strange. This kind of people, they can do anything. Na so they just say, if I dey talk am until one day go do bad. Now they come tell May Edochie, say, be very careful. Dey watch your front, dey watch your back. Wonder shall never end. Una see am. When they tell Yul Edochie say, before when Yul Edochie carry this juju ekwensu, the elders call am, come tell am say they no dey marry two wife for their family. They no dey marry. Yul Edochie no hear. Now he don see the calamity of his brother, he don dey fear. He don dey fear now. They say, na so he go kpai this. You no go kpai anybody, Yul Edochie. That your threatening no go work. Because you say you find peace. After the divorce, continue with your peace. Anything wey you see, e no concern May Edochie. Na your grandpapa na he give una law. Say if una marry second wife, na wetin go happen to una. They no talk say na wetin go happen to the wife. So when you know that you have this kind of law, your grandpapa leave this kind of tradition, now you open your two eyes, carry juju ekwensu enter house, come even wan dey force her on May Edochie. Wonder shall, as it is now, May Edochie need to take a serious action on this. She cannot fold her hands and watch Yul Edochie with all these threats. Nobody knows tomorrow. This man can do anything. People, wonder shall never end. Leave your comments in the comment section. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen.